ndakucinga ngawe lakutshonilanga I'll be back. Oh. Wala kuphume njani? Hayi mama. Kodwa yintoni isipho? Into wena mntanami, intoni kangaka? Intoni engakwenzela yona ingaka? Kunini enikhala ngaba ushota ngantoni ndikwenzele yona? Sendiyinhlekisa kuyo yonke le lali yapho. La polisa khange liyosigalela lela sibuza nje. Khange sithi siyofika e-police station no. Yelutho mntana. Khawungixelele. La nto beniyenziswa yintoni? Usipho besinazohlamphe. Niyohlamphe iphepha lihlanjwa ngotywala. Hayi. Niyonxila ubusuku bonke ngemoto kaphakama lutho. Mama nje wenjilo ngixoxolo ayiziphinda yenzeke ngabenzekile. Ndiyakuva lutho ukucela uxolo mntana. Kodwa uba ngabani imoto kaphakama ibibhukuqile, bendawuhlawula ngantoni? Bendawuba ngokabani? Xa uzawusuke uthule ke ngongandiphenduli. Uthule wena ngongandiphenduli. Lutho. Mna noyihlo mntana zange siyolala trongweni nangilanga elinye. Zange ke inqonqo zeveni yamapolisa apha. Khange siyofika mama trongweni. Andikhathala okusala ivantyi ibimile kwaphakama. Ibimile mntana. Zange ke mna ke ndithathe ndikhweliswe emvantini ngamva mna. Ndimdala ndingaka. Ndingongozela ingcwaba ngoku. Zange ndikhwele evantini ngamva. Lutho, ithini into yakho nekusasa lakho mntana? Mama uzilungisa indlela zami. Ezibanye mentshilo. Ndicela ukhona ayiziphinda yenzeke into enzekileyo. Hayi mntanam ndiphoxile. Hayi undiphoxile. Ayibuhlungu ke into yokuba uphakama unento yonke. Usipho akho nto angayenzelwayo ngiphakama andikwazi ke wena. Andikwazi ke wena. Andikwazi. Kodwa ke mntana mba indlela ofuna uyithatha le uzazibona. Uzazibona. Endlini udingela everything for uhlala endlini. Ungaphuma ungahambi le lali yonke. For uzo bekusenzeka into ezinjeni. Bengathi ne right nolutho apha, ne right ngongongongo. Isenze into ezi right kwenzeke into nkuni. Ndimoshe ufuna grade 12. After that ngoku najika namoshakala. Ndinhlekisi la late kumsebenzi esikolweni. Delete suppose ndiyoxoxa nami ngoku yazi ba nami ndinetyala. Kunike ndingibhani ndihamba nawe ndiyongena into yombiti beka meeting no principal. Ngenxa yakho because ndibhizi into ngemali yakho. Ndifonele igqwetha lami ngaphandle ngoku kungenzame ezami nalapho kodwa ubunimoshi neqala. Nenzele iwari ngihleli nje. Hayi excuse no. Soze ngiphiwe. Intoni Sipho? Intoni mntanami? Intoni mntanami kangaka? Intoni? Kaloku zaphila mina iwani mama. Usekuthini mntanami? Ngixelele. Hello mama. Intoni engayaziyo, intoni ihluphayo kanye intoni uyidingayo ngenti ungayichaziyo mhlawumbe uyikucela kum kanye uyikuchazwa. Mama ndidinga into ethile uzovele wenza into ezirong engazange ndazenza mna. Ayikho mama yabo into endiyidingayo yabo sentsho. Usala butywala ngoba imoto kuphuma zijele kwenza kantoni ngawo. Phepha mama ilamini iwani qala. Lehla nje phepha njani? Sange sihlabe emaphepha thina ixesha lethu thina. Kwenza kantoni kubantwana generation mama 2021 so izinto mela zichile. There we go again. Kalo mama ngizama ukuexplainela uthi ungixela ngento yango. So ka explain wena Sipho. Ngakulingi yeva. Sipho kufaka imfama uqoba ukuphumela lapha kwalamnyango. Again uphinde lapho usuka khona. Because I hate you right now. Do you know what? Ndiyacapukela. I hate you. You're now. We hate him mama. Yeqonda like xa unzonda like yandikhuphe ebomini bakho. Ifana ngathi yadisown mos ngoku xa uzovela uthi yandihate intoni uhate.
Not kanjalo mntanami. Mama, awunothi kanjalo. Nothi kanjalo. Mamela. Uphuma phi Sipho? Wenze ntoni? Izinto onozenzileyo? Hayi kodwa mama, awunothi. Zinto nikhala ungivile eqala ngixabana nawe bandikhala ngantoni? Ndikhale ngento yobana wamosha wathatha imoto yam, waphuma ejele, wenza into engazaziyo nahlamba amaphepha noSipho nontoni. Official ezo zinto zandiziqhela ngazinyiwe kuwe ngoku senzo grade 12. Kodwa mama. That is what I hate about you. Also, so that's why I hate you right now. Right now. So if ngenza izinto ndizenze kuwe Sipho, then we'll be good together. Mthini mama. I wish you can take a bath. Ngiyacakela. Uhambe Sipho uxoxa amazinyo wakho, uhambe Sipho uthatha ukutya utye and then uthambise izinto zakho. Then usizoba right. But now I andiyazi Sipho, I need a space. I need a space mntanami. Ngikhathazile umamakho. Andicaphukeli but ndiyacaphukela ngalo mzuzu Sipho. Sipho? Mama. Ngicela understand le ndithetha andithi? Hayi ngicakela khona understand. Just go. Let's go, Sipho. You pheke wena he hayi ke ukintsha ke ho Akucaba ngicela ngibheke. hayi wena upheke Uma nje benza ngophekela ngingekho phansi esikoleni. hayi umncedisa nje bekeni imbiza nohla uthathe ibhozo unquma upheke pha Hayi. Sungipheke. lu uthathe izincwadi ngalokho Sizawupheka rice mudlane. ya upheke rice na Okay. hayi ke ndiyavuya behle ndisonqena kwam you Uma niyazi nesiyazi mama wakho mama sana no. Nami kaloku uyazi lezi mistake enkulu like kuba like mhlawumbe imoto mama kaSipho sonoma down. So yiyo leyo mama makatshintshe. Mina ngidumulisa mama ukumkwenze lady yo. Angibose ngodini to. ndiyamzama mama ndithetha naye but ke akayi-right istress enyandeni but wethu usoza ngaxoxa umphekela ukuqala nomphekela yo Angithi ngiqale ikhaphetshu kona ngoqala ngetswele ngizokubukela ke namhlanje uthe uzosiphekela seleke ndisomnqenana hayi hayi zote usuka Kwamba uyandelela. nasi ndizosele Ndoyika uthatha isifundi Zumdonga kwazi ukwenza nto Ndoyika uthatha isifundi Zumdonga kwazi ukwenza nto Iyelele o Iyelele mama o Iyelele o Iyelele mama o Iyelele o Dishe up kanti le phone ngikhangela kangaka ngihleli ngabe yana nje busy. Uyishiya ifoni. Uhlambile ke mntana? Yahlamba nathi. Ndiyo manje ngasendilayo.
Okay, ke ke ba ka kona. Ya ndingayi. Alright, ngizo good night uzama sake ndihambe ndomakhishi Okay, izinto zami. yakho stress. Ungalali ebusuku ke nodiyeva. Ngizolala ebusuku. Nikurestile kaloku umzimba wakho. Bukela i-cartoons ezi-3. Uzigcina i-TV kawulala eva. Okay, good night. Good night mntanam. Bye-bye. Bye, love you. Love you too. Bye. Thixo besicela usisekelele ukutya kwakho namhlanje. Thixo bendicela ungenise uthando entliziyweni zezazali bethu noxolelwano. Thixo sithi siyacela wena Mesi olungileyo, sithi siyazi ukuthi singaboni kweli hlabathi, kodwa Thixo sithembele kuwe ukuthi nabo sibabonileyo. Sicela ungene phakathi kweentliziyo zabo Thixo, ungenise uxolelwaniso nothando Mesi olungileyo. And ke wena Thixo iSodoma neGomora wazitshisa bawo, batshise ke mnini into zonke, nabo bathatha into zabantu bengazinikwanga ngoba kukophula umthetho okobawo. Ayigqithi mthandazo wami. Wasasiphakela ke mkeki. Ubani? Vule man. Yes. Sure, Jen. Ndolala gqibese mina. Ufuna wena kusentanga hafu nje. Suka simbuza banifuna ndoni kunini kwaThapela kungaphendula ifoni. Wena. Shona boy, uyabona kanjani? Awufika uvula iminyango nefesiyera. Benginjana. Konfikayo kunjani? Bebe ungenapho ba ku-staff endlini yami. Fethu ku-staff kaloku ningenile mna ngoba funeka kube khona ispace, funeka kube khona umoya Yesho ngapha siphefumule. boy yakho endlu yakho le ndlu. Awuphendula ifowuni kodwa ungixela uba wena ufuna ucenga. Ngamantombazana abantu abenze zona. Ungaqumbela umjito uba makangaphendula ifowuni mfethu. Ngifika apho ndishawutela abantu Ndiyakuxela ifoni yami ndiyifaka ku-silent ifoni yami. U-silent ifoni yami ndilele apha. Fakeleni ko-silent ifowuni. Fethu usukele izolo. Xa ulele bra wena ufuna uphazamisa ifoni. Usukele izolo emini. Buye izolo emini. Fika phaa kum ndahlamba. Khona ndingayenzanga fethu. Yepha, ndinestress ngakho Nestress yami ando. mfethu. Nestress ando. Siphanisa abantu fondini Siphantse asina-criminal record, siphantse ayenzekanga loo nto. but yonke le nto ingawo mfethu because bendikuxelela uba masingayo. Ingami iphinde yasuswa ngqa iphinde yasuswa ngolegqama. Kaloku inani nento yonke bra kuyo. Ngoku mfethu yintoni ingxaki siyisusile mos ayikho ngoku. Sure bra. Yabo. Mna andiphinde ndihamba iindlela zakho mfethu because ndibandakhamandeva ngenxa yakho Mfethu. iingane zakho. Ngewaske watsho wena xa ungafuna uhamba mna yile nto into enditshoyo. Xa ungafuna uhamba ngeyotshilo ayisibo ndishiye ndikushiye mfethu ndandizohamba mna Wancenga fondini ndikuxelela uba singayi. Cenga. Yabo le nto bendiyithetha ke mfethu uba wena ufuna soloko ndicenge ngathi uyintombi. Zandicenge mna ngqa. Zange ndicenge. Ndavele ndaxelela Akho nicingisayo futhi sicela siyeke le nto sithetha ngayo. Ah fethu. Uze ngantoni napha na because iyabhora le nto. Ndizojonga fondini awuphendula ifowuni kodwa uthi awufuna ucenga wena uyintombazana. Awuphendula itext kodwa uthi awufuna ucenga uyintombazana. Ufuna ntoni? Bendilela uvaka kuthiwani fondini. Usukele izolo emini. Lele. Uleso into usukele izolo emini fondini. Fondini ndiyacela benestress ndongxeka. Hayi suka yabona into Hayi bendiyithetha. khangeka bra. Ntoni Ka ubunemali ukudate kule nto ndiyakuxelela mos. Zogqitha nthini mfethu zogqitha nthini? Otherwise mfethu mani mameya. Andirongo fethu ndifuna uthatha into i-responsibility for ii-mistakes zami yabo. Sure. So ke fethu into izoba kanje. Ndisuke phaa ekhaya ndazapha. Qale ndizokujonga yabo. So fries uaskise kwesithuba. Ndimoshile fethu. Ndimoshile wena. Moshile ifamily yakho sure ndiyavuma. Ndiphantse nakumosha mfethu. Kakhulu kwizifundo zakho nakwezinye iwe yabo. Nawe mfethu phantsi wabulela ifisha yakho mfethu ngaphandle koba
phantsi wamoshana nawe mfethu. Ya mfethu, but ke zenzeke eza mistake nje yami yabo. Zenzeke eza mistake mfethu. Ya, ayinjalo vele. So ke that's why ndithi xa ndi wrong mfethu yabo. Hayi apha bendikade ndizile. Ndisenala mfutho okay sure. Uziphethe intontoni, uziphethe kabi, uziphethe isimama yabo. Qha mfethu hamba ndiyabona uyithandile uyenzekileyo yabo. Ya, mfethu. So yile nto ndicela uxolo ke manje yami yabo. Hayi ndixolele vele. Ya, sekreni ke manje. Ayazi nayo. Ndakanjani. Ife uphi ke ngozimkhithi? Uzimkhitha uphi? Ya mfethu. Uzamthini uzimkhitha wena? Hayi ndiyabuza nje mfethu yabo. Ya, ukhona uzimkhitha. Why So ke ngoku nje wanquma ke ngoku wayembuza mfethu uzimkhitha. Ah, mfethu. Yabo. Hayi ngincane manje nje yamnandi ngincane mfethu hayi uzimkhitha. Ya mfethu ngincane uzimkhitha mfethu. Ake mfethu yabo nje yabo. Uyazibona vele lezi zakho ezi? Uyazibona vele zakho? Uzethi mfethu ngoku. Uqale wangixelela wafika uthethe ngento zoba ndinesimanga. Ngozongixela umntwana sekhaya. Since nini mfethu? Mfethu manje. Yabonga yonto yakudala kakhulu nje kodwa into ngapha sipho mfethu. If mhlawumbe ufuna mhlawumbe i-friendship yami nawe iphele, utsho mfethu kwayeli ne. Cause wena mfethu le kufikile lapha. Uthetha ngewe ezibheka icaleni. Yeah. Uzoqinisa ubuhlobo bami ngokuthanda nomntwana sekhaya. Mfethu anditsho uba ngizothandana naye ndiyamthanda qha. Ukundithi loo nto fondini. Mfethu andithi ithini loo nto exelela qha nje. Isipho mfethu. Na andithi ithini andikumoshi mfethu andikumoshi andithi ndithandana nomntu. Jonga apha isipho mfethu. Ndiyabona uyandelela wena ne. Wena uyandelela wena sana wena. Yintoni mfethu wasike wasozenza uGoku apha kungo. Wena sana. Mfethu manje otherwise ngiyamthanda nje yebo. Ungaphinde ulibeka apha ekhaya ne. Ngiyaqoda. Ndiyacela mfethu. Ubukwaphinde walibeka apha ekhaya okanye wadibana nozimkhitha wathi nozimkhitha. Uzodibana nofuna le nto ifunayo sizwa. Ngiyaqoda na. Ndiyakuxelela mfowethu. Ngiyaqoda na. Mfethu vaya mfethu Ngiyaqoda. uhamba ne. Ngiyaqoda. Vaya mfethu. Ngiyaqoda. Vaya mfethu. Sanda ukucenga nami. Boom. Hayi mba uzokucenga nami sana. Molo madam. Wanishore ntombazana wagqitha wahamba nje. Esingayi into ingxoxo yakho leyo soloko kuba late emsebenzini. Uthi nenzele ngubani ithi? Ayinele ngubani? Hayi uxolo madam. Wasola uziphethe apha kanye ziqeshile. Sengatheli abantu abamane uqeshile apha nekubhatala. Hayi uxolo madam. Ndibe late madam. Kusingaphi uthi xolo ube late madam? Ndilala ndidiniwe madam. Mna nditheni? Ndiyakubhatala kalo mntu asekhaya. Ndiqeshile you know that. So ndikunika imali kakuphela inyanga. Sungixele uba late yadinwa. Xolo madam. So wakhetha uzophangela kaloku wena apha for usebenzele mna. You know that. So sungixele into abantu uyadinwa funeka udiniwe. So andizuziphekela kaloku mna. Ndizenzele iti. So ayinele. So ayathi loo nto ndibhidayo bas understandani apho. Because uba late qho wena emsebenzini. You see? Andizuphinda madam. Oh. Sinolo. Hey boy. Njani? Akho nto njani? Right. Yo, sana saphiki. Ya ke awu. Akukho ukutya okuvudiwe? Hayi amfana. Akukho. Yo, ndidlambe kancinci manje wasendivule ndahlamba at least. Ndiyakubona noko uyabukela. Fresh ne? Nika fresh. Ya ke mfondini. Uyaphi na umhleka ngapha? Oh, khona umuntu endiyambona. Hayi. Ya. So Mntakamali ne?
Osipho. Mama unuka kamnandi. Ya kaloku khona umuntu endiyambona ingxaki yam. Hayi sifunda sonke So nomaqheza nasifunda sonke yabo sendisho. Kumnandi yabo. Ya so ke upumama khona. Mama uphangele kaloku. Yo ndingqaka nje ngimbona bekuseni. Uphangele umedemo. Yo hayi medemo wako zavuyo namntu nomedemo. Yebo, ngoba ndishouta umvile ngoba ndidlakaza umama wakho ekseni. Ukushouta wathi? Yo, hayi. Uthi mbalate. Yo oko. Hayi kodwa nawe sinoluntu unyanisile. Kana mina yakhumbula zandikubuzile uba ubuqalephi. Hayi bo. Kodwa wabuza noba negqiyazana na. Okay. Hayi okay. Hayi ndithule. Kaloku mamela yabo. Uthe kum ngenye imini sike sihleli phasi ngokuqala nje. Wathi yo anisovana enye into. Ndathi ke mna ke esiyovana la ndithwe nasolo kuphangela. Sogqiba yena wathi yo hayi ke nalomntu ovana naye solo ke fika late oko ngamanye amaxesha ubungatyi nebreakfast kodwa esikolweni. Ke nakho right. Imedemo uyandihleba baba ku. Ndithi ke mna right. Yabo ungamxeleli ukuba ndixelile yabo. Soze tu. Never. Soze ngixele. Otherwise right. Ngine right. Yeah, ngebuda noka fresh. So kufuneka ndiphume. Jonga i-text yayo jonga i-text yabo. Khona ukushaya amanzi. Akho nix. Khona ukushaya amanzi. Nix yonke into right serious yabo. Xa ke ngoku nizovele ndithi ndiphinde ndiyotesa sprays kamama yabo. Isiya ngoba nami phinde ndifake esam ngaphezulu yabo. Be right ke ngoba nami ngiyabona. Xa ngithenge into Jonga igqiyazana xa uqala uyolibona funeka ulithengele ichocolate. Yabo into emnandi nje. Nanto? Yabo umthi chocolate. Umthi noba zi-chips. Phako Popeye qhela uba khona eza chocolate eziyazikuzi ke la box your heart. We. Kaloku Popeye ba romantic awuyani babukela yabo ufike bathi kanti yabo uphathe flowers eza chocolate yabo so manje ya kaloku nami zofika ndithi I've got something for you yabo fike ndimnike i-chocolate yabo ngoba ndimnike le flowers ke bo sikho kwezo ndawo. Kutwa